Diphu Auto Rickshaw Drivers Team Thurpak BJP along Chepaklang CM Pen Insurance Office Pen Son Plialam Chak P Pen Drivers Atumaphan Ning Parongpo Diphu Manja Auto Pachajengsi BJP Lopu Armu Chepaklang Diphu Auto Rickshaw Driver Team Atung Thurpak Si Pinis EM Tuliram Ronghang ke claim ke damalong Hoor Bidun Popura Diphu Rong Supi Auto Drivers Chepangrum Si Mazoning Dunjiamen Pen Birla Sarada Field Pen Manja Dak Auto Pachajeng Ponsi BJP Long Leaf EM Tuliram Ronghang Jindabapu Hang Taram Ponsi Auto Armu Jejenglu La Sopi Alang Litum Manja Pen Puthot Nang Chiroisi Diphu Town Hall along Palidang Alang Litum EM Tuliram Ronghang ke claim ke dam ke mesena Jokpura Bang Suri Suse a driver satum BJP Chepaklang Danglo Auto drivers atum methang ning chethewek bek a party phan kachi urtikang aputhak team karbiang long mate CM Tuliram Ronghang athingnu ningdu Chepaklang to pinibangso joining a maya long sonpli aputhak CM Tuliram Ronghang pen auto drivers atumaphan lamchak ipong Diphu auto drivers atumaphan madu rachare songta kamathapon ave pinlang lasi nili auto drivers atum aphan session lapen EC meeting along chaparai pen insurance thik ponpo Anparta pinipen mate akini auto kachunam je atuma phan jongsi council along akelia medu atangka long pulute phan phokep ke council pen rabdun pukusi em lamcha pipong lapen Diphu auto drivers atuma sahem mate office nonamat avelanga pot nili permanent ahem kimrang pipong po lapen nangli tuma matle sahem ta kimrang ponon puta lamcha pipong Diphu flyover patanglo take auto parking adim thik pipon po puta lamcha pipong Lasi flyover patanglo te Birla St. Anthony English School adak anke 4 lane si selampon po lapen ihin Assam University 8 kilo mate Arboretum Garden anta 4 lane selampon po puta mayelong CM thangpo lasi pining surhini rengko rapon ning kanang rong lumbajong angkang kaprek towar kilili kidoan towar selam si rad ariding kajorpo lasi surhini rengko rapon ning kanang rong karbiang long araji chilar eji mopor si nanglitum Peklongji puta CM Jaipong Pinibangso mayalong CM Tuliram Ronghang MLA Bijasing Ingling Dorsing Ronghang Chairman Rajutiso MAC Pabitra Rongpi Tulutuma Hasnu Johnny Timong Roton Teron Party President Roland Kilingatum Chatongdo Sia hok peralam ninge pon nilitum na so mas joining pulotang te nilitum ke kachi thik non pen dalilo arni ding net mas nilitum chi thik lo ka samu pen la ke hai to matheng non nil specific teng sin non tala so teng si dam thor po athe ke munit tum angbong madulong ta development bang mote tar idu nilitum auto chowek jor atuma problem day to day basic need pen chenglok an nilitum ke sumdo la si la hai pot bang li solang dorat jingki dem de kumalo la si tum ke kuma phan ke tum ke chakha tum ke hai sa Tuliram Ronghang phanan velo la sila so ke hai la an aning kiting la pen kajin so ke the la pen tang hon ke the ni tum auto chowek chot ground zero tumhan pinya son sa me program ta bang ke deng la si so ning kang sam pen on posila so mas join ni utha pulo tang te la ke thanda ma hok pe puting tu ling kang sam pen sika tuk ka wetan ni tum so program no ni chetong hulo la pen ladak prejam PSLC tho congress pu pen ta do pu phak ta ni tum la hok pet ka chingri ma sin ni tum la Peace Munsam lang dam penta development lang dam penta ala pet unity ajat lang dam penta nitum la sosar itu itum Dr. Respected Honorable CM Tuliram Ronghang atihai joini pensin itu belong la pen clark at clarkboard Diphu anta me mesen la sila son thot am so se kemina pu pansin itum anta aho or pidun pola so ahem tun long dudun pen kam claim dun charab dun rapet aja kong pidun ko situ tang sampam meaning ceton sarpen se kadu ka wen ni itum la so auto driver team ku pen ni itum seng pen sila so ajai me kialong ni itum non program hai hu tame chunpon arnam kang hon pen chun pame bu pusining thepon lo la pen non nang itum long an non kar du tamila lo je mas joining pu tha ko te ni itum to ke ining kan sam klar dak pen se ni itum ke so mas joining no program bang ke ni itum kadu ka wila dak ke bang pen ka ko dun lo nilitum parti pudamlo pulotang te nilitum tame ase ladak demokrasi kan silong pulotang te nilitum stame without any politics without any person organization stame nilitum ini pupot si ahok nilike bang mathaji non akimia generation of susi orthodox thinking ta haipin da nike actually ke nike ASDC fan support amunit lo ko an neta job lo stame even though non
joksing biya ke hai candidate hudan ta jok no sitame hai header lo to lapen epiaga sialam bang kote ke no kupe even ki claim ajat tami bang akimil chepaklang no rara phan ustami tu kaningje ba ningje ma tambang ki claim thaglong le de agenda lapen alang tum ideology bang meo heno kupe sitame avok progress bang thaglong le de lasi ni tumbang tim hoi ben itum isi nim class sapen lasi BJP long ni itum nangka cepa ok mati mazoni ke program non cetong sarke laswa joini ham development ni itum bangkon dojamu pini nilitum ahok tet kulote pini ke setarde mati hunibar pinakamasi school da khuli man half class do joini ma adhok atum bang ani kapre asai ceklem man ko kama kidam atumta dolo he we fagis tame nilitum approximate ke nilitum uthai khede lo sitam minimum si 1000 pesos nitum bangke ke nilo sitame laso arbe lalo vedar issue da dolo la pen anutinda abithang abisikam do posi tami non tak cinta bangke at 800 man 900 ke lagi compulsory talang Kebang dia tunggu piklang atheke pini nili kuateng lo tala asai pregjam tum tukok lapen mandu adhok tumbang ke karjung le tumbang tadu lape ahok la sahala tumbang non dak meeting cari bom udah na funang kelo tum tadu jeni tum ke khobor nantar jutun ke derlo lasi ko sonman itu mamenda tanong de lagi dak jai tun pathanun dame lasi non kebang dia tum ta budam ete mutamati ni tum 100 pen 40 ma 50% ke la khatang dola